Республикӑри ҫак паллӑ агрохолдинг ял хуҫалӑхӗнче тӗрлӗ енлӗ аталанакан предприяти. Кунта тыр-пул та акса илеҫҫӗ, чӑх-чӗп, сысна та ӗрчетеҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗхе ҫитӗнтермелли хутӑш апат та туса илеҫҫӗ. Предприяти ашлӑх выльӑх ӗрчетес ӗҫ ҫине тимлӗх уйӑрать. Ҫавӑнпа та пурне те кунти лару кӑсӑклантарчӗ. Чи малтанах килсе ҫитнӗ хӑнасем ҫӗнӗ чӑх фермипе паллашрӗҫ. Кунта ятарлӑ инвестици программипе 2 миллиард тенкӗлӗх ҫӗнӗ йышши цехсем, оборудовани вырнаҫтарнӑ. Ку вара предприятие пурнӑҫпа тан утма тата производствӑна хӑвӑртлатма пулӑшать. Малтан пӑхнӑччӗ фабрикӑна вӑл тунӑ панель конструктивсенчен. Индустриальный строительный комбинат илнӗ майӑн паянхи куна ҫӗнӗ птичника ҫак ҫӗнӗ технологипе тунӑ железобетонный конструкцисенчен 100 000 чӑх пӗр птичника вырнаҫать. И 38-40 кунта вӗсем яраҫҫӗ убойный цеха. Вӗсен убойный цех пулман. Паянхи куна куратпӑр убойный цех мӗнле вӑйлӑ, мӗнле чаплӑ. Ҫынсем валли ӗҫ вырӑнсем питӗ вӑйлӑ механизациленӗ. Агрохолдинг ҫӗнӗ йышши меслетпе 10 ҫул каяллах ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫак вӑхӑтра кунта 20 тӗрлӗ предприяти, чӑх, хур ферми, инкубатор, Улатӑрта комбикорм хатӗрлекен, Лапсарта чӑх какайне тирпейлекен завод хута яма ӗлкӗрнӗ. Шанса тӑратпӑр, малалла вӑл хӑйӗн калӑпӑшсене аталантарса пынӑҫемӗн ытти регионсене те сутма май пулать унӑн. Ҫавӑн пекех наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 750 миллион тенкӗлӗх сысна ферми уҫнӑ. Ку вара ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем уҫма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев.